Hello everyone. Sharum Season 2, sponsored by Kasar The Hill Store hili welcome sāluida leiya. Ishiwui studio decor, Thing Florist kala iwui makeup Pamthing Shimrana sāmina. Mai, last week li ishi stream masāmipaithuwa, khiwuivang khala jiakha aruihonwui shokda lei situation theilei, curfew, lockdown leihaiwui vang eina inconvenience kateokha leihaina. Nathum tongna phaptāmira da shitsanga. Kala hiwui alungli mi sā, 1 week makasā hili ringphā khanava, thāda mi kachungkhanala ngahānrāya, ya, nashiwui chi masāmiki jila da ngahānkharā chi ishiwui vang ringphā khangasai chiwui kakhalatva nathum tongna katom milaga yangmichingda lei kajiwui thāda symbol na chieina ishiwui vangva ringphānāya kala ningshināya kaji hi hāngngailuida leiya. Ithumwui kharing kharak hili stigmatize kasā hi thāda marnai apong kachungkhali, thāda mi akhana makaphā kasāwui da, thāda chiva chili pura thāda mi akhana thangkha otli haowui da, instead of helping, thāda, oh, hiva hili kathāda ngacheikhuisi khala kaji maningla chiva chili thāda, oh, hithā, hithā da her, thāda outcast sākahai, or not, chimang maningla apong khani thāda khongnainao, khangmu khangsao, maniplaga apreivali ungkashao chithā chi, kaimiva, thāda ina katheila samphanga yang kaimi drama sāvaithuihaowa khongnainaobingna, as, ashi drama yanghaosa da ngasansā, manishivai kahai thāla leipapamai. Da hi chithāda stigmatize sāthuihao, hikathā hi einala, ot kachungkhali, mi kaimina ngacheikhangai, mirin ngacheikhangai, khamashung shongfali zatngai sālala hithāda marnā sākahaiwui eina katharin, khangachee, mahāngshok khalei khaleiwui eina zakshimei kahai apong thik leipapamai. Aja hi matailāk eina shanao pong hili khararchan sāngarumkida leida leiya, ishi ajawui episode hili. Matailāk eina ithumwui, thāda iwui thei, thāda ina, as far as I know, thāda shimkhur kachivali hikathā harassment, shanaoli harassment kasā hi thāda kachungkha leida lei, leida leira kaji thāda theikhuiya. Kha leisālala kachungkhana mahāngshoklala ithum shanaobing hi khangkathei kaji hili thāda thāda quality, khangkathei quality zanga chi shanaoli hānglāka. Da khangkatheiwui vang eina ili kayākha chipatda sāhaisālala, ili kayākha zakshida sāhaisālala, ili shaokachupai sālala, i thāda i khangpamra kaji, hikathāwui thik lei, thāda hikathāla thik leipapamda lei. Da hi ajava chiwui matangli thāda ithum hi khangkhami khamashung pongli khangsa, kha makhamashung ili masākhangai, shanao akha ili thāda machipatkhangai, kala thāda hithāda mai kashi khami, khayā shimānkahai, hili ithum silent masāsa kaji hi thāda chila hāngngaiya. Chieina ajava hiwui matang hili ishi khararchan sāngarumkida leida lei, aja ishiwui guest hi kashunglāk kahai shanao akhana, a hi 12th kupailaga NPMHR, Naga People's Movement for Human Rights la active sālāk eina otram ngatha kajina, kala a hi LLM Delhi University eina kupsangkahaina. Chiwui thili International Labour Organization Delhi lila external consultant sālaga pamsāya. Chieina International Labour Organization Geneva lila as an intern a hi program officer sālaga kashika chili otramla ngathasāya. A shimpānaira, Langtangnaona kha Phungchamli furākahaina, nao khani leida leiya. A hi aruirui One Stop Center chiwui center administrator sālaga leida khaleina. One Stop Center hi central government na sponsor kasā kala Ministry of Women and Child Development wui azingli khaleina, hiwui chairman va DC na sāda khaleina. Ithum aja a eina khararchan nganāngarumsa, katongawui vang kankhana ngasāranu, katongana Chonchuirin Mayo, Luithui Pheireili welcome sākhuisa. Hello. Ringphāda lei yo. Ringphāshung lei. Arui rimeikapta nali ningshiya, ishiwui vang eina thāda mai ngalangzālāk lei yang, nao teola leida leiya, chiwui tungli nawui otpam hila ngalangzālāk kahai otpam, kha in spite of all that, ishina, yang atam khuishokmilu khararchan sāngarumsa da khangthāna nana mathāda thukmiya vang ishi rimeikapta, ishiwui vang eina ningshimida leiya. Eina thāda mathang mathang, ajava thāda interesting la sāya, sālāk kahai topic akha sāda leida lei, kala mai kaimawui sensitive sālapaiya, controversial sālapaiya, kha khararchan aja sāki kaji hi thāda atam tākahai matheimara, hiwui vang interesting sālāk kahai khararchan akha sāra da. Thāda mathang mathang hi mazatāranglaga, thāda nawui otwui sāda khalei chila, thāda mathang mathang nganāngarumsa. Kha chi mazatāranglaga rimeikapta, Nali theingaida lei, shimwui kha na khararchan phei ngasakngaida lei. Ili atam hi khami vang ningshire, atam. It's a privilege, especially OSC mi vangla khamachon tarākha samphangra da shitsanga. Khararchan hi khena haophokshira, i hi ishāvali Changshi hoi, eina ishāvāva thakra eina mawon sāthuihaowa, Kongsui, Luithui. Ukhrulli okthuikahai, Cyber School li class 6 eina tammi. Laga chieina Navodaya li Lampuili atam. Lampui eina yāmungailaga Ukhrul Higher Secondary School li i matric chieina pass sākhuiya. Oh. Chieina Patkai li 11, 12 atamkhui. After that, Delhi li Miranda House li BSc sākhuilaga khikha ning kaje sociology tamyang shikha kharā jiakha halfway li matamngaimada drop sāhailaga LLB atammo, Jamia wui eina kupkhuiya i hi. Chieina LLM na Delhi University. Da, nana athang hāngpapamhaira, MPA MHR liva nganurhaina thāda involve sārāhaina ot teomeikha khi. Chiwui eina zatvā mamānlaga i ILO li ot kasā samphanga. Okay. In Delhi as well as in Geneva. That's a very short stint, but still it was a very good learning experience for me. Chiwui eina ungailaga teomeikha research sā, lairik thākha kapili involve sāi, research project li. And now I'm here. Nawui tamkhuikahai, kachi mali tamda hāngmikahai chi ningshi theimei ngasakhaira, da makathei kazang sāra. Ara thāda nawui arui One Stop Center, yang chiwui chila thāda mathang mathang khala phaisa, kachi matarangkha ina thāda iwui ningli thāda hiwui eina, hiwui eina hāngsi jiakha, thāda aruiva shanaobing thāda shim ithumwui harassment kasā hi thāda leiser leira, thāda almost in every thāda shimli ya, thāda kha ithum mahāngshokle. Thāda mahāngshokle jiakha thāda inala hāngphokle, na teo hānghaira, thāda stigmatize marna sāhaida khangachee kathei ni shaora, mina ili chipa da chipa chili phaningthuida ina kayākha suffer sāsālala, i thāda imang eina suffer sāki kaji ithum shanaowuili thāda chithāda akha leiya. Chieina thāda hiwui matang hili thāda hi nawui opinion la share sāngasakngai hi thāda kathā kaphāra or hithāda suffer sāda khaleibing hi khi sāngayi, or ya, nala shanao akha sāda ya, chiwui chila thei, chi eina ngasunda ina thāda, ridawui ithum mamei, rida atamli matheisākha khararchan kashā samphangda lei ya, rida kathāda okthuisā ithum awo ayi. Chi, da chiwui shanaobingli chiwui kathāda treat sāra, kala aruihon treat sāda khalei difference la leida khalei thāya. Chieina chiwui chila nawui theikakhui leiteokha share sāngasakngaida lei. Khangacheiva tarākha leira, chipa chipa ithumwui society khangachei circumstances na masākapai eina rāzang leira. Kha ina akha machukwui khararchan shākahaiwui eina yangkhava, achālakha shanaobingli sakmeikharda khuithai. Mai atam chili rai atam sāsāhaida chi leira. Kha luivāla vaora jiakha mayarnaobingna thanvā, ungra jiakha shanaobing mayarnaona kazun, thanung khami chi athumvāna khanungli zatmi. Aruiva chi mathārimana, even simple things. Aruivākha kachāwui zatkathei eina vāngarokka, so kaji mong eina zatkahai kachungkha leipapamei. Kha chi sakkhamataiva ithumna ina sakrā eina chukmachi khuiakha ithumwui ngalā hot, ngalā hāngsangmi atamli, thāda ngalā hāngsang kharā atamli shanaova chiwui bargaining power kachungkha lei chi chi. Example na, i phurāra kha, i shimlui apam chi milu, chi milu. Thāda ithumva aruihonliva property rights maleimanei, o chi maleimanei, hithāda chi, achālakhava, einava leisānei, kha awui khalei mong chi kathāda leisākhala kajipa chi, kateokha ngateihaimana. Da chili athum power thummeikharda leisai. Aruiva chithā chiva, chithāda hāngni chiva shanaova chili kashāng phāda chithāwui mingra kapan thei. Yeah, yeah. Chimang maningla achālakhava ithumwui mai tangrok haida khararchan makashāra sāsāpai kha khararchan hi leisāhaokhava achālakhava ithumwuili leida khalei haola eina tarā sāshok lei chila. Da chili shanaobingli yang eina chipatkahaiwui khararchanna khanganā masamphangmanei, thāda chipatmikahai thāwui ya. Ithumna khararchan khamong eina zat dress, ngalānao sāda leiakhava athum hi thāda half naked eina zatlei, da chila chakshida makhuimana. Aruiva hithā katonga hi eina yangakha, iva chakshimeiya da khuira, kainava mamayāngai sāpai. Kainava chi paikot einara khui sāpai. Kha sakmei kharei da achākha. Hi chānjam da difference lei. Kha akha ina, akha, nana mention sākahai thāda meirei da thanzat, thāsā, kha aruiva, chao zat da hi, others, akhava eina hāngchiakha thāda ithum aruihonva kashung khamei kahai atamna, hili rights, ithum ngareichai, shanao eina mayarnao, ithum shanaobing kachungkhana, thāda ithum equal rights, ya, chi, da chikathāwui eina, chiwui vang eina misunderstand sālaga sāda khangachei kha, chikathāla shokpai. Thāda ara ngareichai sā ara shanao mayarnaola ngareichai nala na zatshappai. Da thāda mathān kaphung, for example, sāda chila sāpai chieina ara, hiwui hilila nawui opinion share sāngasakngailei thāda, ithum feminist, feminism hili misconception la thik leida. Inala kashāla thāda samphang mayarnaobingna thāda phap, not only mayarnao, kha ithum shanao thādala feminist na jilaga, feminist akha eina tangdala khi, like, real definition hi makathei, ya, or thāda misunderstand sālaga khalei. Chieina equal rights milu kajili. Thākha equal rights kha ina mayarnaobingna ina hi khangshap, ina khangshapla kaji vak va thuiya. Chieina kachangkhat tu ithumna equal rights more or less hiva respect li khaleina ya, nana sākashap chi, iwui sākashap apong ngatei, nawui sākashap, chao sākashapli respect leikhuiya. Nawui opinion la share sāngasakngailei. Chi hāngkha kaikha manganai, mayarnao eina shanao mangaraichāmana. By any means, we are not equal. We are, thāda, ngaraichai, jiakha chiva, ainwui mangāli ngaraichai. Kha mayarnaobing, basic eina hānglu jiakha, nao mavaipaimana. Nao mapharāpaimana. And physically we are different. Chiva chiva, chieina ithumwui equal rights kaji chiva chieina hāngthuiakha muihaora. Kha ngaraichai ji, ain mashun makhui eina yangakha ngaraichai jiakha chiva chiva, it's very true. Mayarnaova china samphangran, arui ithumwui Tangkhul society decision making hāngpapamli machikara leida khalei thā chi. Samma athumna zangpai kha shanaovana khavai na mazangpaithu, chithāva eina question sāyangsei. Chili thāda mashun, ramawui ngazek ura jiakha, chili mayarnaobing mang kupsanghao, shanaobingli effect sā kaji chira, shanaowui tui hāngsang maleira. Chithā chiva leiya. Kha chira ina theikhuiva apam kachungli ngachei maman leiya. And these things thāda overnight liva ngacheiranu. Arui arui ngarānda zingkum akha li khani alungli ngacheiranu da expect sā kajipa chiva. Shanaoran, whoever is doing that, chipa chi fair masāngai. Kathāda nana feminism, hira iva expert maningna hithāwui reva kha feminism chinava kaikhanava, shanaova china, akhava sāhao china, ana chithāhao, chithā maningmana chira, mashunli kahāngna, ithum ngaraichāda. Hi ga ashung eina yangakha mai foreign ideas hi ithumwui khuiung kahai thāda theihaokida chieina athumwui context, Western feminism context eina ithumwuili explain sāra jiakhava, it's very difficult. Jiakha athum, West vawui society va individualistic sārākahai society na, chieina ithumwui community oriented sārākahai society chiwui idea eina impose sālaga chieina explain sāakhava maybe chili teomeida thuihaopai. Kha thāda feminism jiakha what is it jiakhava, shanaovawui viewpoint eina hapta ithumwui community society kathāda okthuira, yaruirin, yaruipana alungli kathāda participate sāngarokra kajiwui, shanaovawui, from the view of shanaovawui eina yanghaiakha chi feminism kahāngna da iva hapta khuiya. Da chi hi mayarnaobing henthosei da kahāng maningmana chiva, chithāda hāngluiakhava nguihaora, kha kachāwui kashap, kachāwui capacity eina, kha chili shanaova china manothailu, alila space milu da kahāng thādana. Ithumna marakli khararchan, mayarnaobingna sākhangarum tharan, khangatei eina sākhangarum tharan misunderstand sālei ithumna chapchai kha hi, ila sāthu kha nala sāthu kajipa shi chi, physical va, thāda, physical strength thāli hānghao, kha arui nana hāngkahai thāda mai kachāwui iwui, chānjam hāngva, thāda for example, chili, yeah, ila chiwui capacity, iwui caliber leiakha, ila thangmei chi leiakha, pam chi kalu kaji sāna ya, thāda kachāwui, sākashap khalei chili respect milaga, chieina misconception leida leiakha chila clear sālu da hāngngaiya. Mai thāda ithum patriarchy society li okthuisaida hi thāda, hithāda khāngaina, eina khuipaila lei pamai. Ithum shanao khalattana lamrākliva, miss thāda guide sāla, thāda iva lei pamai da agree sāngai, chipa chi accept sāngai. Arui athang ina haokaphokli, teokha aja ishina khararchan sāra kajili hāngngailei, arui harassment. Thāda ithum shanaoli kachipat hiva thāda leilākda khaleina, thāda nana athangna thāda difference chi thāda arui eina leida difference chi leida khaleina, thāda arui thāda apong kachungkha eina harass sākahai, khayā shimānmikahai, or physical, thāda shaomikahai, akharana zamang or anaobingna aram atamda hithāla, nathumna otpam sāda khaleili, zangngaida nathumna theimeida leira ya, thāda, khala rālei chieina hiwui hilila, iva, nawui theikakhui, kathā lei kaji thāda share sāngasakngaida lei, thāda hi, thāda Ukhrul context eina ya hi, athum hithāda leida khalei, thāda iwui theikhuiva thāda leida sāngai kam athum mashok khalei hi, stigmatize sānaida ya mashok khalei, chieina hi nawui vangva, hithāda leida lei kha khi sāran kala kathāra kajipa chi thāda, kathāda phaninglei. I ot hiwuili involve sārāphok haina thei, victims, i victims la mahongngaimana, ithumwui kharā clients, I prefer to use the word client. Athumli thāda malung zangsākhavai chi support kasāva thāda sānai. Thāda, ngasotnao luno, shimkhur luno, theida lei, khararchan. Kha main ma client pa china, ana, i sārākra, or thāda khangachee katharin leiakha chi, tarākha shoipapamei. Da chi, athumlila, issue center vākahaina hānglu jiakhava, hi, issue center athang ina mention sāthura kha, Ukhrulwui hi 2019 eina haophokda khaleina, October li chili shoi. Da hiwui eina case sārāhai officially record hiva ithum, around 18 cases. Zingkum khani makārangai chi, da chiwui chāng einava leilei. Kha unofficially jaoli ithumwui khararchan sālaga ai thāda tanghaowei chi leikahai, or athum every cases that, issue li rākazang katong hi ithum hi report makmiram masāpai thukida, chi mamingsanghaimada, ai masālu da hāngmihai chi, chithāra chāksangmani chungmeikha sāra. Kha athumwui khararchan hi kachunga, thāda athumna matheingasakngai kakhek, athum khalatta nana athang hāngra stigmatize sāhaida, ina chi hānghai ili theiakha kathāra kaji chi. Chiwui vang eina, thāda, ai, tanghaowei da chi, athum khalattana tanghaina, ishina tanghai maningmana. Marakhaliva athumwui, i khangateitei, simple as, phone number thang chi haira leisārpai. Kha kachungava athumna withdraw sāhaina. Chieina athumli, hi main va, thāda malung zangpai, family mamli community wui support darkar sānai chi. Khuilaga nana theimeida khaleina, ithum community very tight knit, everyone knows everyone. Thāda, aja kapā khalei jiakha ili matheisāla, ishāva ishāvāva ming hāngni jiva. At least mi khani kathumnava theihaora, oh, chithāi jira jida, kathumra mathumpaira leipapamei. Chieina, hili athum hi, thāda community theisāla khi mathāmana, hi nu khungwui maningmana da kahāng chi darkar sānai chi chi thāda khui. Ai, athang, sāmamānhaowa ya, khararchan chi, chi darkar sānai. Hiwui hi alunglila blame kasā hi khipāli blame sāra matheimana ya, thāda, katong involve sāi, thāda as a society maningla ya. Ithumna arui shanaowui issue shokda leida mayarnaoli blame la masāpai, ithum shanao khalattanala encourage sālaga, support, moral support milaga se. Da, shanao akhana da, shanao makashingleila, ai, shanao mashung shon jipai. Ai. Jiakha, hithā kashok hila, shanaowui einala shokpapam. We are equally responsible. Chi ya. Ina arui nana One Stop Center chiwuili thāda i thukmeida teokha theingaida lei, nashiwui services mida khalei, kala facilities khi mei leida lei kaji chi, chila theingaida lei. Ishiwuiliva, main va shini jaoli, khangateitei pa jiakha, akhana rescue service, thāda khon kazār, nganang kazār leida shanaova chi kankhui darkar sāhaira da chi pao shākhava. Thāda police li ishina hāngakha vākankhui khami. Ina akhanava psychological counseling, psychosocial counseling, which I feel it's, thāda darkar sāshunghaina phaningai. Ithumwuili ngathumlaga leida khalei tarākha lei, papamhaokida khangateitei masāngaisāla ana thāda counselling khararchan sāshokngai leisākha da chila sāranu da, ishili arui changva counsellor khani leilei, psychologist. Eina legal service, ana law wui shong eina court thāli vāngaisākha, chivangla ishi paralegal akha lei, da, ana nawui vang apong hi leidalei kho da hāngmikhavai. Eina khangateili medical service. Ithum kaikhava thāda chotlāk eina rālaga hospital thāli access maleirarla kharā atam tharan ishina doctor thāli hāngmipai, check up sāmikhavai da chiwui service miya. Okay. Eina video conferencing, ana personally police thāli vālaga kasā chi mavāngaiakhava video conferencing eina da aruihon it's easier, social media, WhatsApp thāda tarākha leihaokida, chiwui through einala, or thāda chieina masāngaiakha recording khuilaga video awui statement khuikhavai da, audio recording thā sālaga mikhavai. Eina shelter 5 nights awuili darkar sāhaiakhava, yamvākhavai malei, pamkhavai maleimada ana pamkahai jiakhava, mi akha phangā thang rāpampai, chiwui basic kashok kazang thā chi ishina phungmi china. Hili awui naongarāva shanao, chiva chi zingkum limit maleimana. Kha mayarnao sāsāakhava, mayarnaoliva zingkum 18 rāmeiakhava mahaipaimana ishiwuili. Da chi thāda naongarāli thānkarāpai, even small babies, da chi athumwui. Eina kayā hāngra. Khangateitei da chāda service leida khaleina. Arama mention. Okay. Mai, chika hi iwui vang katharna. Mai, shāhaira, October 2019 October li mai chi social media li kapā samphangwui thāda leihaira, chika detail eina khi mai sālāk khala chiva chi matheisā china. Kha nana thāda hāngmida theimeida hi darkar sānai. Kha hili response chi kathāda nashiwui leida lei hi, thāda kayākha response chi thāda lei, mathāda leika, or maningakha thāda reluctant chi lei, mirāda lei hi. Athang ina hāngra, athum mi rākhangai thā, marākhangai thā, chi kachungkha lei, Catherine thāda. Ili hi, ina hi vāakha iwui khararchan hi theihaonika, chithāwui, kaikhanava, ari chipatda khaleiva chi thumlaga matheikhavai da kasā atamli, theirohaonika da makharāra, phone sākharāra, tarākha leipapam, ili hithāwui, hithāwui da. Kha ithumnala hili ana, hao, rāda khalei atamli nali kathao kathaoda rā khangthing mangthingpai thukida, awui khararchan open up sāpaida va ithum railaga thāda, chorara sādo, ga ishi office hospital li leiluihao. The main Ukhrul tang eina va kathā, thāda convenient makasāla leira kaiwui vang. Kha kachungkha hi thāda, as rāngai i kazāo, hithāo chi kha between the lines, like, you know that, reason, ari hesitant sāhaina chi chi. Da chi ithumna kathāda force sāhaora. As hiva changkha darkar sālāk kahaina. Ithumna thāda, nashiwui, ina kya pamphlet kapā samphang ya, do not silence the victim. Poster. Poster wui chi. Da chi, chithāda ithumna, chithāda sākahai vang eina advantage la khuingai khui chang khan nali torture sāpamlei, thāda nali harass sāpamlei, kha ivāna bold masārarthuda, thāda pamshonhaiakha nali chipatda khaleiva chi chipatshonhaora. Kha once mai, it takes lots of courage to come out. Yes, indeed. Thāda morally la strong sāphungra, nada mentally everything thāda strong sāphungra, nali support la leiphungra. Thāda, chieina hiva hi break kasā hi atam mazangra ya ithum society, nana athang hāngda lo sālāk kahai sāda akhali shokli tong thāda thei chi. Then thāda nawui vang nawui opinion chi hithāda shokda khalei, khi nashiwuili thāda cases chi khi maili, nashina thāda handle sā chi thāda, cases chi khi maili handle sā chila theingaida lei ya. Or laga hithāda shokda khalei hi, harassment lu hithāda sāda khalei hi, factors chi nawui vang thāda khi kachiwui eina rāmamei. Hi shokngasakngaira maningmana ya. Kha khararchan kashai eina yangakhava, kachungkha domestic violence wui eina issue hi. And few cases of ngasotnaona chipatmihaowa chithāwui. Kha hithā hi katonga violent thāda pāng kakā chithāmang eina maningmana, mental abuse. Yeah. Thāda kharana zamkhor mangnāhai or shimkhur akhana mangnai, thāda khanangnai da pai maleimada. kharā zangpapamei. Da case katonga thāda domestic violence dang akhare club sāmihai jira. Marakhaliva sakrākahai, kaiva verbal abuse thāda, hi akhara mangna maningmana, in-laws la zang, or siblings la zang, avā avā la zangda shokhai case la zangpapamei. Kaikhanava, thāda earning hi teonaowui da ani bungrana maringphāra thāda. Chithāwui. Ai, very vague stories kha thāda generally chithāwui idea zang. And besides that, issue thāda khani, mati hāngngai case human trafficking thāwuira samphangpapamhaira. Da hiwui, hili kharābing hi athum malung zangmei sāni jipa mei apong tarākha einava. Athum malung mazangni ra mahāngmei malung zangngai issue ri kharāya. Kha athumwui katharing thāda stigmatize athumna kahāng thāda. Chi leishonao kida jo mangā vaosai chitharan katharing lei. Shimkhurna ai, ishināoli da rāhāngmihaira leipapamao. Kha chili unfortunately ithumwui apamliva, thāda kasakana law chi hina da chimang china apply ra masāpaira leipapam ya. Ithum hi kateokha diversion leira kha ithumwui hithāwui mechanism scheme leida khalei hi act shok hi, ngateihānghai mibingna act shokhaokida ithumwui situation context hi phap matāra it's very difficult again. Athum vang law leiakha law chi akhamang ithumwuiliva, we have our customary laws, which we have to respect. Chi darkar sāphungngaida khaleina jida. Da hili athum rālaga athum ningchāng eina i customary law eina kupsanghaowa da rāhaiakhava, chiva chi, that is beyond us. Ithumna chi kathāda, chiva ithum law vare khira ainiva applicable masāthu. Chieina, ai chieina kupsangpaidava sāi. Kha thāsai jila chili limitations la leishonhaowa jiran jiakha, thāda Indian legal system li vākhayang tharan, da hiva hi khi law khalei da athum chili apply sāpai sālala, chili gap leithui, leithui jila leipapamei. Kha athum mashāna rālaga customary law eina kupsanghaowa da hāngkahai thāla leipapam ya. Da chi, thāda difficulties are there. Arui thāda, ngai, human trafficking da mention sālei, human trafficking lei. Thāda ning sāzatpailāk kahaina, thāda ithum Tangkhul ithum Vareshiwui apam akhana chang da chili, paiva hurt sālāklei, shanaoli chipatdalei, maishing sādalei, khayā sā hi, kathāda solution khuirākhavai hi control sākhavai chi nashina step akha nashina khuilei ya, mong chi, nashina hi, nashi department lei, nashina kathāda ngachonra, counseling kathāda khuimira, athumli kathāda courage mira kajiva chi ya, chi akha lei, kha hi maningla khangatei apong, nawui suggestion thāda, athumli ara hiva ithumwui tungli leikahaina, maningla ya, thāda, ali, thāda torture sāda khalei chang, thāda mei ithumna kahāng, it's very easier said than done. Ya, thāda iwuili marāshok, thāda iwuili chang sārāshok sākha maybe ilila thāda sākahai thāda, yo, ilila mina theida, yo, awuili theida, mina matuira kajiva chi phaningngaida ila kayākha ina hiwui knowledge leisālala, i step out, step up sāki kaji hila makharar, da hiva saklāk kahaina ya, thāda, namphoinala mahāngpaimana, nawui, nana willingly manganingkha. Da hiwui hili, arui, athangla ina mention sāi, i chak matheisāmana ya, arui nana hāngchānna chungmei da thei, kha hiwui campaign nashi kathāda zatda hiwui awareness hi thāda, hithāda leikho hiwui, hithākho chi kathāda, nashi. Ina yarui meeting sāina sāda khaleina. Kha, thāda, unfortunately, achakum eina pandemic hina maram sālaga lockdown akha rāzang rāzangda. Aja hila ishi hi thāda cho March hiva thāda singam manaosei kaji hi. Kha issues tarākha eina ram ot mangā makhuipaira leipapamao. Kha chi atam chang chi lockdown haophokpaiya. Kha ishina village village zanglaga meeting sārāhaiva. Khavāva makuda thāda chunghaira village meeting kha chili mi khangateitei rāzanglaga kharak zanghai yangli chungmei sāpai. Ukhrulda thāda every time we get a chance thāda meeting thāli rāmatuilu da hoka chi chi eina rā. Haojing yaophai sā church thāla vālaga athumli atam ningshirāka church wui pastors bingna ithumli atam mira ya. Chili Ukhrulwui church khani kathumliva zāda vāhaina meeting vāsālaga, nga chili ishiwui brochure thāi yao. Okay. Poster. Thāda Maramva message hi tui eina khamatuiriva pākhui, kachāna theikhui eina kahāngpana paimei da chithāwui eina brochure eina poster yangdara yaoyang. Naodava khangateida banner thā khangkar kasā va sāsei da va leilei. Ithum meeting thā mavāpai sālei ya. Eina nga brochure Ukhrulwui kasākha va Tangkhulnao mang pamthukida nga hi One Stop Center hi Ukhrulwui va mangni Ukhrul district jaokida hili thākha language khangatei ngateida matuida khipā pammei chieina, Kukinao ra leilei, Meiteinao, Meitei tui khamatuira, Hindi. Eina Meitei tui eina va translate masārarthui, kha ishi hi English, Tangkhul, Kuki chieina Hindi. Hi brochure chi thāda translate sālaga chieina ra yaoshokda khalei. Okay. Da ina hi kannai chi thei thāda mayarnao akhamang sāla athumra ngathingrai je, hiwui hi. Da thākha va, chāda ngathingrai kha va somebody is, thāda thei shai. Sāmida lei. Da ishiwui meeting, March hi kupsanghaira, International Women's Day. Chila, kaho chi thāda Tangkhulnao mangli target masāra, thāda chiwui mira chungda mahopaithukida, khanini thāda hokavā chili, mayarnao athum Hindu Samaj, Nepali Gorkha Society athum thāla, thāda representative khanini eina kharā milu da hovai. Da hi chance leida naoda free eina zatpai, mi free eina samphangpai jaoni jiva, ithum hi thāda meeting va chungmeida sāpai sāhaosei da va plan leilei. Okay. Mai, ai, nashi website malei? Malei. Kha thāda generally OSC da phākha va samphangra. Okay. Mai, thāda website la khaleila. Alright, yeah, or, ai, ishi website va eina va malei, malei, kha general information, okay, ministry va eina ya. Thāda aruihonda social media strong sālāk, powerful sālāk khamei, it is, it is. Through social media eina la, hithāda facilities leida lei, service leida lei chi, thāda ngayaongai. Yaruibingla contact sāngai kha details chi ishiwui YouTube description chili sangngai sāra. Hili ina akha mai nashiwuili thāda mi rāda lei hithāda, client, I'll say, nana client da prefer sālei ya, chieina hi kharāli athum apprehension thik leipapam ya, actually, nashi chi kayākha confidential sāla athumwui story rāhāng, athumwui grievances rāhāng ili. Very confidential. Yeah. Thāda, ai, ishiwui rākha va, mi staff bing theimara da mahāngpaimei, staff ishi mi tharāna i zangakha. Da chi athum kharābing, leikasābing katheira, theisāpai kha first main contact chi ina, ngachui theira, athum darkar sā, athumna khi ningchāng, thāda, athang ina mention akha police li complaint thākasā darkar sāra chiva athishurda, da chili, hithāda atam hiva lawyer pa darkar sāmeihaowa, da paralegal pa hi hokhui meeting sākham. Kha counselling li va i participate masāmana, kha counsellor la khani leida khalei chi, ani khanina khuikhami nina akhamangna. Okay. Kha chi kachaowa reporting da hāngngaina. Ani khaniwui record wui vang da va hāngsakai kha chi ina matheimana, ina check masāmana, jiakha va something that is very personal, athumna matheingasakngaimana da hānghai ringsekra kha. Kha thāda theingi phungngaida legal point of view. Thāda chithākha va chili information ithum share sāngaroka. Kha athumna kasāda khalei chili kayākha chi chi yanghaina va ira theipaira masāmana. Thāda we try to keep it very confidential. Ina khiwuivang hānghaolei jiakha thāda yarui yangda khaleibingnala thāda hānngai sāmara jiakha, i vāngai sālākra iwui hi athumli vākhāngngaina, mina khangateina theihaoni kajiwui chila leisāmara, chieina chi clear sāngaida ina chi, thank you. Chi khangahān. Ningshi, hiwui hili, ara thāda nana va khi hāngngaida lei thāda mibingli ara mai iva as a thāda shanao akha sāda yang, mai confidential sāphungra ithum mara ki personal thing thāda mili matheingasakngai share sākha, chāngda ili shaomihaolu ya, ishi thāda ina shimpānna lei ishā kharan thāda ili shaomihaolu kha i chili iva, moreover, ina vāhāng tharan i khekpai va maleimada ya. Hāngsa jiakha ina khayon ngasā maningnei chila chi, ithum iva shanaobingli chila hāngngaida lei, or katongali thāda iva ili sāzada khaleinei chila, ili khala sā chieina ithumna khayon masāluda iva, let's be more bold, ya, bold sālaga to stand up sāsa kajiva iva hāngngaida lei, khayākki chipa va ili shaoda khaleipa chi khayākmi chila, maningla hāngsa jiakha va, chieina ina hiwui matang hiwui iva thāda personal opinion na share sāngasakngai lei, thāda shanaobing chili, especially, arui hithāda hi suffer sāda khalei hiwui, thāda abuse, runu harass, thāda ithum khayāshimānmida khalei, torture sāda khalei ya. Chi na khi hāngngai le? Kasak chi, hi, thāda paisora eina hāngra jiakha, nawui shokda lei chi i phap tāya, I understand what you are going through. Thāda hāngni ya pa i nara chi lam maningmana. Kha it's a very, thāda, kachichāwui shokda khalei chi, kachichāwui rāka very personal. Thāda, nawuili khanangrā eina leida khalei chi ina phap matāranmana, matāranmana. Chieina hili hithāda shokda kha ana khangachon darkar sā, thāda kachichāna darkar sāya, masāmana chi kachichāna theipapamra jila. Da khangatei apong ishiwui, i yaruiva OSC wui perspective mang eina hānghaopai. Khangateitei masā apongla jila, if you need somebody to talk to, counseling kha, thāda khararchan sākhavai leiakhava ishi counsellor khani leira. Aningnina mirinwui khararchan tamsei chi mi, nali hithāra, hithāra da hāng chi mi kha, matuishomangra darkar sānai. Ithum hi thāda alungli phungpamhaiwui kachot chi, chiva, thāda experience kachunga leingarok haina. Nga, na hāng, theimikharda khaleina. Every home, maybe not every home kha shimkhur tarākha or mi akhawui khararchan tarākha abuse sāhai, chipat ngarokda khaleiwui khararchan leikap. Ili mashoksāla mi akha shokda khalei, theida khaleina jira. Da chi athumli matuishokva darkar sāi, thāda. Hithāya, ning nung naina ithum hithāda mashokpai jiakhava, iwui hithāda lei ko i khangachon darkar sāi kaji chi. Hi, thāda ithumwui community mangli maningmana everywhere. Thāda mi akhali ili chotda khalei chieina imang eina matamana jira, iwui shimkhur. Thāda ishāva or ikhara, thāda athumla katonga chotvāna sāraowui jira. Thāda chieina ina matuishok tharan, thāda it's healing. Khalaira samphang, ningwui kachot khalaira samphangni kathāda phaningkhui. Thāda matuishokra chiva chiva hāngiva. Thāda ithum ot tongali thāda mangachonmisāla, at least ina phungmasāla hāngkashok chiwui khangaveng sangva leiya. Ina thāda incident akha, thāda iwui mik eina theikahai ya incident akha nali hāngngaila kathāda nawui opinion. Saklāk eina hithā hi, anaona avali rekkakharek ya, thāda rekkakharek chi thāda to the extent mahāngrarmana, thāda kachipat chi thāda kashaola shao, thāda sāda taora kaji mongwui, chiwui extent einala khaleiwui incident ina theikahai lei chi. Ana hithā hi, ma ina kathei maningla khangateilila shoksālapai, mashoksālapai, kha probably leisālapai, chikha honni hiva thāda ithumwui khamang kazāwui effect einala thāda shokpai, makhangazin chieina hi khangateilila shoksālapai, mashoklu da hāngngai kha. Hithā hili ara kathā khalei kasak akhanava, anao kachang sā, awui anao sāda ara hiwui handle kasāwui situation hi, iwui chila thāda nawui, thāda khi mong eina handle sākaphāra chi ara, anao sāda anaoli tukhuilaga hithāhaosa kha, awui anao, ana kapharā nao sāda, yo, ali punishment mamingaimana kachiwui, akha chiwui emotional attachment akha leikahaiwui. Laga thāda, oh, ma thāda, thākha iwui thāda pamsaksa jiakha, anaopana thāda kathi kharing torture sāpamhao, zākhavai mangkhavai maleimana, but still then demand kashao, thāda hithāda sāpamhao. Thākha hiwui situation hi. Advice khami kaji chi thāda saklāk eina. Avapa china, thāda katong vang raikhavai chingkhavaina jiakhava naopa chila punishment chieina shaoda taora shaomihaora kajipa maningmana. Maybe thāda kashika rehab thāra ahaini ka, nga counseling thā ya eina mira darkar sāphunga phatop mi sangra darkar sāi, jail thāra vākahai. Da chi hiva, kha chi vāsangra chieina chiva it takes process maningla, police li complaint a sāphara, nga chi there court li vāphara kha judge na order tāmiphara kha chi there jail li vānao kajina chida. Da hithāwui hi, avapa china malung zangphungra. Da hi awui nao vang phākhavaina chi chi. Jiakha ina theikhuira naopa chi vang phākhavai kasā maningmana chiva. Thāda, chakshira eina hānglu jiakha nao hui zangthuihaina jira. Da chi, at the end of the day, ava vangla chotpa, mipapam, nao vangla chotmi papamna jira. Tharai hor jiakha, kashikava, pāklaga ning chi huingarokkhavai, thāda phaptānglui kasā chi. Chiva chiva suggest sāra. Thāda issue hi, chila part akha sāda phaning kho thāda hili shokda khalei chi, akhava athang inina khararchan sālu stigmatize kasāwui akha, akhanava shimkhur kachichāwui akhara sā kachangao iwui naona sāhaida chiwui emotional attachment pa hina sāhaida, kachi chila leira, laga makhamashung chi mashung khangasakngaiya, chieina iva yaruilila chida hāngngaiya, mei, it takes lots of courage to stand up. Atam mazangra, thāda yo, ithumna tui hānghaoda sat, hithāda mavāpai changna ya, thāda i, chiva thāda 1000 times, thāda more than 1000 times, thāda phaningkhuiki chi, thāda kahāngli pailāk china, kha thāda akashina nganingkhuiakha, I'm sure, chi thāda mathang mathang chi rāra chi satsang chi iva thāda arui shokda lei, shimkhur hi thāda ithum chingri eina okthuingaiya, okthuisa. Thāda leishingarok eina okthuingasakngaiya, hithāda leiakhava thāda mei, atam zangra kha stand up sāngasakngai chi hāngngaida lei. Nana One Stop Center li mazangrang, kha ina kazangwui, nawui experience na chi teokha share sāngai, difference khi lei nawui theikakhui. I ot sārāhai chotli, thāda human rights sāra involve sāhai or iwui research hiva kateowa shanaoli khira focus sālaga chungmeida va kapira zangpapamei. Kha shanao vangda activism thāda sāra da va malei rāk mupukida kha thāda iwui brought up chaoli chiwui ngateihāng eina thāda leisā focus hi, it was never about women. Kha arui hili rāzanghaokida shanaowui kashok kazang chungmeida thāda pāngasakhaowa question thāda makes me question chiva eina thāda, thākha shanao achar kathāda leisā. Kathāda okthuisā chi chi, thāda khararnaobingla ngathing mamān. Thāda fortunately, hi personal nei kha thāda my father-in-law ana awui eina information na tarākha samphangpapamei. Thāda chili, thāda shanaowui maramli chungmeida question sāngasakpamei. Ithum school college sāra kathang pa ching teila maningla, thāda kha arui hipaili va, thākha ithum achar khava kathāda leisāida aruihon hi akha chakshio. Aruihon chakshimida hāngra chipa chipa. Thāda khararchan ithumnala shongfali kanung kanmar ngasotnao samphang chithāwui state da kahāng shākapapamei chila kachila sakta makhui, sakta makhuira maningmei kha thāda seriousness chi arui intense sāmeikharda khalei chi, thāda maleisāmana aruiva shākaya kaji chi thāda ning chila chungmeida feel sāthai. Chimang maningla hi thākha shanaobing kathāda open up sāngasakluishi, matuishokngasakluishi kaji chi chila feel sāngasaka. Chieina phonda thāda, ai hiva hiva, it was already there, thāda hi ot involve masārangkhala. Kha ithumwui shanaowui vang protection misa jiakha all of us, not just the women. Kha mayarnaobing involve kasā darkar sāphunga chi chi. Thāda shanaobing chila mayarnaobing man yangteohaiakha va, at the end of the day, ithum thāda chili kashoi tarākha pam leipam. Mayarnao vangla athumwuila thāda same condition eina leisā mayarnaobing da matui shanaobing support maleisāni chotmi pamra jila. Thāda chiva give and take wui tuina va ina kahāngpai va chang. Kha main khamataiva ina thāda hi OSC li ot sākaphok eina shanaobing hi chungmeikharda khamatui, they have to speak up kaji chi. And not just thāda victims mang maningmana, leida khalei surrounding community, ili marāshoksāla ina khamatui darkar sā, ina, nali marāshoksāla as kaji chi, thāda, and not just between the women but with everyone. Sāpaiakha va naongarāli katonga thāda protect kasā sāakha, hiva maphāmakho da naongarāli, chila tamchitheira darkar sāvai da phaningkhui. Nawui khamashung chili va thāda matuikalo, matuikalo, chipa chi, chipa chi va tammi, khangda chi mayāngai, ithumwuili chithā chi maleisāthuda, ithumli thāda shanaona tui matuiakha, ai chi shanaona kaji hi leidala. Arui thāda nana, arui chi hāng chi ningli rāzanga. Shanaona chi stereotyping roles. Yeah, yeah. Thāda ithumwuili tui khamatui hila khangachei darkar sāvai da phaninga. The way we use our daily parlance li leida khalei. For example, kahāngrok khi sāakha va, ai, tuinao thāda, shanao thāda tui chungna mamatuiro chi. Marakhei mayarnaona sāi chungmeikhar matui. Changkhat. And chi thāda shanao pai phenaora khalei chila, ithumwuili tui chungna mamatuiro da hāngkha kapaira chi, phenaora thāda. Or for example, mayarnao thāda tui ngaphat khi sāakha, mayarnao pa china kam sāra kapaiakha va, apreiva mi, apreiva kashan ningin pamda. But what is wrong with that? Thāda chili ningin sāla, akhama ina hāngkha va, aningli thāda phākhavaiwui. Ya, aniniwui, chiva that is, chieina ithumwui tui shichinda khalei ngachei kava, the way we describe things, society understand chipa chila phāmeini ka thāda phaning chila. Kaikhava manganāngaimei chi thāda kahāng chi. Thāda, or even the ramda kashan mangvai mihaora pa. Ithumwui khi thāda stereotype sālaga, box sālaga khi thāda, shanaobing hithā pungchinda strict sākahai eina leikahai chi. Chiliva ithumwui naongalāvangarā, naomayara hi khamongwui kho, hithākhava na matuikāra kho, na chara chiva, da theikhava hāng, nana kanmi chi kho, chithā chi kho na hāngkāni chiva. Kateowa ngacheimeini ka da phaning chila. Ai, mashunga ila thāda chi, payāngai, ithum tui shichin chang chi, khangazanwui hāngngai ka shanao thāda jihaora, kapang khamathāwui hāngkha, mayarnao thāda. Thāda chiwui, ithum usage chiva jiang, thāda, mei chi khangachei, phai kha khangachei hi, shanaola mayarnaowui eina rāsāra. Khararchan thāda hiwuiva sāla kupki chi maningmana, thāda vāsālāk kahaina ya, hiva thāda rights vākhuiwui chak sila ngateida leifara, akha leira kha thāda achiva especially thāda nashiwui One Stop Center li thāda lei chiva chi theingaimeiya da ya, ningshi nana hāngmihaiva, chieina yaruibingnala, athang nganākhuikahai chi hithāwui incident khalei kha ithum encourage sāsa, katong ngaroksa, laga moral support la mingaroksa, thāda face sāda khaleibingli stigmatize masāla, moral support pāmilaga, hithāda lei kho da, paola ngayaomi sāngai, facilities la avail sāngasakngai. Hithāda sāmanda, ara ishi rapid fire question leidalei. Ara yaruibingna lungtheimeikhavai. Thāda yaruili hāngngai thāda, nashipa Danielson. Ara Ukhrulli pambingva kachungkha theilākpai, or especially Facebook li active kasābing Danielson liva kathei, kachungkha theilei rai chi awui apreivana hi. Matheisāka da ina, ara hāngmina. Okay, question tharā leida khaleina. Rimeikapta favorite time pass? Chungmeida. I like to read. Iva lairik pāngaishuna. Whenever I get a chance. Okay. Chieina thākha, preinao, avā sāhai, ringphāmeikap chi khina ringphāmeikap? I mai, athang nana hānghaora, nao khani. Thāda, anini ringkapamwui ot chotchunai leilaga, pāra kahānkhungra, pamkhui ji chi. Chi thāda ringphāsai, or thāda, anili yangnaolaga, ngarok kokha ina sākashok chi. Marakheiva lungvātla, kha thāda. Nothing like it, yeah. Okay. Thākha ringphā kha. Worst la mahāngngaimana kha mai challenges thik leilei, as a mother na ot sāda lei, naola yangda lei, shimwui yangsangda lei ya, thāda ot thik leida lei. Nawuivang va thāda, ya, preinao sāli hi shina chotmeithui kaji. Chi, chieina chotmeithui da mahāngmara, i thāda chithāwui condition kha thāda, I wish I have more time. Okay, thākha kashakazā ringhangngailei, kashakazā thāda nana mashailākrang kaji ya, kha nawui ningda, hi try vāshi sāngai. Maleisai. Maleimana aruiva thāda ina kathei khameiwui, thāda cuisine ina mashailākrang jap nu te hāngngai kha va chiva. Ningri rāzang sāpai kha aruiva hi shaingaina chiva chi malei. Okay. Thākha aruiruili nawuivang thāda nawuivang ning kharikmeikap kaji khina sāthu? Pandemic kupngasakngaina. Thāda iwui nao khani school makāra leida lei, school kāngasakngaina chi. Yeah, but just one, the pandemic thuingasakngaina. Hi katongawui vanglākna ya, katongana ning kharikda eina pamda lei pa hi. Thāda hi phungkapamna da. Mashunga. Thāda nawui ningchāngmeikap chi Tangkhul la. Ili sāra da mahāngda la. First hāngga holo chi, tu chi da. Ai, my sister, Theithei. Okay. Wuila, khaminao. Mathālāk kahaila ne, unique sālāk kahaina, Theitheiwui voice ya. Thākha movie, Tangkhul movie. Movie chi kasakpiya, Ramchor Ramrin. Phaning leila, aruila kha. Ai, scene chi, thāda hi video hall li, mayangpaimara da hāngngai kangthum thāda, iwui cousin na, iniva china ko. Kha ashiwui video hall li da chi. Ya, ngaida chapra mik horkha. Oh. Okay. Thāda chotchunai yangwui, kha chi nganuinaida khararchan chi significance chi. naoda rarmamān chieina thāda recollect sākha chi, thāda tamkhui jikha chi ning rāsangkhan ji chila. Kha aruihon wui eina yangkhava, mangreiunglu. Arui nana Ramchon Ramin chieina ina akha hāngsāngai mai. Chiwui writer pa chi, M.K. Vaomi. Ishiwui lāka, arui movie akha shokra lei, khanaowa shokra chi ana kakapina. Chieina thāda just FYI, nana chi ningchānga jiakha, hivaila ningchāngra wei. Ana shokra lei, thāda lockdown hi raida leina. Okay, laga nawui vang, nawui mirinli, any regret? If so, thāda mention sāpaira. Regret. So many, in so many ways. Kha, I wish I have more time to spend with our elders. Ithumwui khararchan. Tarā hi thāda athum thuimān kha shimānmamān kahai chi. Every time khararnao akha kānthui kharao da ithumwui history shimānmamānli chi. Thāda shānmura kajipa chi. Okay. Aiga, ai, shākharu ya hāngna, okay. Nana ali vākhalei chi, obviously nana ningkachāng quality zang chieina khavāna. Kha chiwui alungli, nana ali ningchāngmeikap chi quality hi. Thāda khamashung sākhangai chi. Chipa chi ka, i eina lungli kahaona i. Because I can't do that. Mai, awui boldness, ya, appreciate sāi ithumda chiva. Na khararwui eina nana likhuikahai ot malei. Aruili reveal sāmihaosa. Aja, theiakha shimhaora dei. Khi aruiva, awui perfume. Ana masingpam ni, khui chi. Kachi khalim ni. Yeah, he knows. Okay, chi manei, aruina thāda question tharā. Ngahānkāmi sāra, nana akhala masāthāla, jao chi thāda chiva punishment mishi da ningsāna. Okay, ringphānaira, khararchan sākhangarum thāda, sāngarok chili thāda samphanglaga khararchan sā, phaningungda leira da thuikahai atam sokom thāda phaningungda leikhala chi nana share sākahai chi thāda, yangda khaleibing vangla kankhanang sāranu da hāngleikhala kannāra kaji hi iwui vang shitsanga thāda mi akhamang einala, Hope so. Mi akhamang einala stand up sāla hi shākhui eina stand ningkālaga, hiwui vang eina ningkāna jiakha thāda ithum vang thāda ringphā sokhami akha ngasāra. Nawui ot sāvāda khaleilila, hanmida success kasā ngasāranu. Nashi shimkhurli sokhami ngasāranu. Chi hāngngailei. Arihana, ngacheng haora kha mangacheng haora kha nana Maiphung Productions li nawui suggestion feedback ngasāngailei. Thāda ningshi, thāda hāngpamhaira khalei, movie thāwui khila khangachei tarākha theipam lei in terms of production. And aruiva suggestion va hi da mikahai va maleimana. Thāda, I wish you all the best. Movie chungmei semshokra. Okay. Suggestion. Semkhavai sālei nathum thāda atam chida katom milu. Ningshinaira da, latluida nali hāngngailei lei. Iya, ningshi. Yaruibingli ningshinaira nathum tongna, arui nganākhuikahai chi, kannākapai ngasāranu da hāngngaida leiya. Arui ithumna nganākhuikahai hi eina ithumna pao hila ngayaosei kaji hila hāngngaida leiya. Hithāda issue leida khalei tonga hi ithum tong ngarumlaga collective sālāk eina ithum katom ngaroklaga moral support mingaroklaga kaphā chi sāsei kaji hāngngaiya. Thāda theihailala hithāda kashi kaphā theisāla, makathei sālaga ignore sālaga mapamngaroksei kaji chi hāngngaida lei ithumna, nganingkālaga katonga, mayarnaola shanaola tong zangkha katom ngaroksei kaji chi appeal sāngaida leiya. Chieina hithāda facilities leida khalei, athum one stop center hila avail sāmingasakngaiya, kala chiwui details ishi description li sangmihaisāra. And nathumna theiakha information la milu, khangnaili shokleila, ngasotnaoli shokleila, shimkhurli shokleila, information milu kaji chi hāngngailei, voice out sāsa kaji hi latluida hāngngaida lei. Ningshilāk haira, next Saturday marārangai tangda. Stay safe and stay blessed.